Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong igamsung thusoh le gamdang dang ho thusoh ho jong hin seikhom kit u hitin, mi tampin igamsung inamsung dinmun ho jong hi kiboi gam ahitan, ajeh chu inamsung uva hi koipen in eilamkai ham, koipen hin inamsunga dinga hi apex body a hi koipen thunun ding ham ti jong hi kiboina lai ahin, alangkhat langa eiho le eiho sungkah a boina jat jat aum lai ahi, imelma ho hin nasatah a kigotna anei uvin, tuletu a hi 92, 93 lai a kiboi a, akho akho a kiumkol a, tho kigenkhum a, pan kila jeng tobang a hi, imelma ho hin kigotna nasatah a anei uve ti jong hi mu ahin, alang alanga kigotna ho jong chu ina mu tei diu katahsan in, tua hi thal a training bol loi ahilouva ahile, bomb a training bol loi ahilouva ahile, khosung veng tup ding dan, mi lhohdoh ding dan ti ho jong hi nasatah a ichenkhompiu Milong ho hin nasatah a kigotna anei uve ti hi mu ahin, alangkhat lang eihon tua hi Tangkhul lang focus ibol bol kah uva hi, aning langkhat a Milong ho jong hi nasatah a kigong uva, pan hoitah a lah dinga hi tohgon anei uve ti ho jong chu kimu ahin, alangkhat langa tua jong hi Indian government in Manipur gamkai sunga boina ho kum thum jouva jong athip talou hel jeng phat a hi Union Home Minister Amit Shah in Kuki le Meitei jong kimutopi dinga kitepna ana nei kit in, hiche ho hi Manipur gamkai sunga commando ho battalion ni ahin kikoidoh a, control phatetah a hung kinei tengle Meitei le Kuki kikah a jong chamna sem ding hi tohgon anei ti ho jong hi mu ahin, ahinla tuletu a hi Kuki chaten idinpiu chu ahile, separation is the only solution ti hi idinpiu ahitan, ajeh chu tuletu a hi Meitei le Kuki chu physically a jong kikhen ta, mentally a jong kikhen, kingailutna mong mong ahiloule khat le khat iga kimuto ahile masang banga, ama jong Manipur a kon ahi tia kilungsetna mong mong hi umlou ahin, gampam a iga kimuto a, Meitei khat le Kuki khat jong chu iga kimuto ahile, kipel demdum na, kisih et dengdung intin, kisih vet dengdung intin, hita chu kidalha hi chu. Hiche tobang khat na hi, tuletu a hi mentally a jong kikhen mong mong ahitan, hijeh chun Kuki chate hin separation is the only solution tia hi pan kila a, separation tilouva Kuki chate kihinsona ding aumpoi ti hi phatetah a kidinpi ahitan, hijeh chun tuni chan geiya hi Kuki chaten hiche tobang dinmun inei uva ahile, akoi koi hin Manipur idei nalai u ham, ahiloule koi koi hin Manipur government isupport nalai u ham ti ho jong hi aum sausau ahile chun mi tampi hi kiconfuse gam ahitan, koi joh hi support bol ding ham, koi joh chu support bol lou ding ham ti ho hi kiboi gam ahitan, hijeh chun tunia jong hi inampi apex body hoitah a eilamkai thei um hit jongle, mipi ho hin iti kiven uva, iti pan ilah diu ham ti ho hi ihetthem na diuva hilchetna ihin bol diu hintin, hiche bana chu ITLF hon jong tunia chu dharna atounauva jong chu ana seiyuvin, mi 14 Kuki civilian, mi 14 kiman ho agangthei lampen a neilhadoh peh uvin lang, aban le pastor thum kithat ho, athat ho mi hi, pastor thum that ho mi ho hi, mi phalou ho hi, agangthei lampen a matdoh ding gouvin tia jong chu ana lhangsap uve ti ho hi mu ahin, hiche chungchang ho hilchetna hin bol u hitin, tuni 3rd June 2026 ahitan, masa a kasei banga chu i news ho jong hi thakhat na hung kipat pei ji le, report hi atam jin, hijeh chun gamdang thu gasei u hitin, state dang thu boina ho jong ihet thei diuvin gasei u hitin, aban ban a hita chu eiho sunglang ihin lut suh kit diu ahi ti chu iga kihet masat sah u hintin, tuni thilsoh chu ihet diu ahin. Delhi khopi sunga Malviya kiti, Malviya Nagar a hi hotel khat ana kongin, mei in ana kangin, hichea hi mi 21 lang hinkho ana kichai ti chu mu ahin, hichea mi 21 thina lah a jong hi atamjo hi foreigner ho ahiuve ti jong chu mu ahin. Social media dunga jong chu video hung viral ho chu ivetna hile, anoi pen building akah jeh a chu achung langa kona Negro ho hung leng lha sau sau jing ho jong chu ana kimu ahin. Mi tampi chun, i ati le Delhi a mei kang a hichea hi foreigner ho ngen ngen hung leng lhau ham ti a jong chu thudoh jat jat jong aumin, hiche chungchang ihet theina diuvin neocha gasei leu hen, hichea hotel ahin kahna chunga hi tuletu a hi investigation che jing nalai ahin, aban le hiche hotel neipa nasan gei jong hi police hon amaho custody a akoi tauve, aman tauve ti ho jong chu mu ahin. Ajeh chu Delhi kiti hi India a dinga jong khopi khat ahin. Khopi khat sunga hotel khat hiche tobanga mei in akah tum jeng thei, mi hijat pi thi jeng theina ho hi iti government in ahilouleh hiche building neipa hin government rule chu hoitah a follow abol lou ham ti hi ahin, hita chu investigation hi chelha jing ahin. Tulai building isah a, ahilouleh khopi dunga hiche tobang tohgon inei ahile chun safety rules ho hi phatetah a jui hinam tia inspection phatetah a um ji ahin. Ahinla tua eiho India gamkai sung hi ivet nai le democracy, democracy itiuvin, democracy mangcha a hi aphalou langtah a mang hi mi tampi um ahitan, corruption ahat jeh hin mi khenkhat jong hi acheck a chu che nante hijongle acheck ho chun sum ana kilah uva, hita chu ana ngaidam u jong hi maithei ahin, tuletu a jong investigation a phatetah a akhol pen u chu adang, imadang ahipon. Hoilai a kona mei hung kang pan ham ahilouleh hiche hotel neipa hin safety rule ho hi phatetah a ajui hinam. Ajeh chu hiche tobanga mei kahna a mi 21 thi jeng thei kiti hi iti dan ham, itobanga hotel hi run abol ham ti pa hi hetdohna dinga investigation abol uve ti chu ahin, iga het theina diuvin hichea hi gave leu hen, a hotel min hi Lemon Green Inn ti ahin, aban le hiche koma hi, hiche lai lah a hi Max Hotel kiti khat um ahin. Hiche hi Max Hotel hi thupi tho ahin. Foreign a kona jong mi akijen dinga hiche hospital a hung. Hiche hospital a chu lhunna ding umlou, ahilouvai le hiche hospital a adamlou kijen ho a inkote jong chu hotel manlhom ho hi ahol uva. Hiche dungjuia chu akom lah dunga hi hotel um ho a chu geh jiu ahin. Hita chu hotel ho chu akilah jiuva hiche hotel mun ho a chu um jiu ahin. Hiche na a foreigner tampi hung damdoi in a kivetsah dinga hung ho loi, ahilouleh damdoi in a inkote um a, inkote adam ho se chu hotel a umna ding manlhom deu hol a, hita chu hiche Lemon Hotel dunga jong hi gageh dan u ahin. Hiche mun ho a jong hi ana um u. Hiche jeh a chu hiche lai mun a hi foreigner tampi ana um ahin. Aban le hiche building akahna hi achung lang kah hile anoi langa ho nomtah a jamdoh thei diu ahin. Ahinla ground floor pen chu nasatah a mei ahung kipatna jong ground floor a hung kipan a, a ground floor pumpi chu ahung kah phatna chu achung langa um ho dinga chu jamdohna hahsa a, hijeh a chu Dunlop ho chu aselhah uva, Dunlop ho chunga chu chomlha uva hita chu akhenkhat chu ana kihinso u ahin, ahinla mi jouse chu hichea chu chomlha theilou ahi jeh uva chu mi ijat ham khat jong chu ana thi ahi ti ahin. Hiche mi thina chungchon a hi Indian PM pa in jong condolence message ho jong ahin thot ni. Chule amolem ho hichea thina toh ho jong hi compensate ti chu, amaho alongmana hi lakh ni ni pe dingin jong phondohna abolin, akitongkha ho hi sang somnga nga pe dingin jong PM pan thuphon abol e ti ho jong chu mu ahin. Hiche hi iga het thei diu khatna chu ahile, tu le tu season hi ihet soh kei u ahin, Delhi khopi chu asa e ti ahin. Delhi khopi sunga hichi tobang meikong ahung um ahile chun anasat ding hetsah ahin. Aban le tu le tua investigation abolna uva jong hi, hichi hotel kom lah a jong hi dukan neocha cha umin, hoilai pen a mei hung kipan ham ti jong hi tua hi ahetdoh nailou, akhol jing nalai u ahin, agam a weather asat toh ahile, hita chu anoi pen akah jeh a chu mi tampi jong hi jamdoh theilouva, meikong jong chu asat jeh a chu ana ha kon lheh a, hita chu mi tampi thi, athi ho jong hi mei in akah a thi hi um behseh lou. Mei in akah sanga chu meikhu avom, hita lengle ho chun, meikhu ho chun atha dan a jong hi atamjo pi hi, hiti, hichi tobang report ngen chu ahi ti jong hi mu ahi kit in ahi. Hichi neocha iga het theina diuva Delhi thilsoh ho ihin sei theinau hichi chan chu ahin, tuhin Amit Shah thusei, Home Minister pa thuseina ga ve leu hen, Manipur gamkai sunga boina hi phat ahung sot tan, Manipur gamkai sunga community khat le khat kikah a jong kitahsan lelna jong alhom tan, khat le khat kingailutna kilungsetna ho jong alhom tan. Hijeh chun tua hi commando ho security phatetah a hung kilha ding, security ahung kilha jou teng le alang alanga Meitei hihen Kuki hijongle leader ho hi kikou khom intin, phatetah a kihou khompi intin, aban le Manipur gamkai sunga chamna hung um kit ding le lhamong tah a khat le khat kilungset tah a chenkhom kitna ding tohgon kinei ding ahi, tia jong hi Amit Shah Home Minister pa hin thuphon ana bol e ti jong chu mu ahin, itih tah le hunga Kuki chate le Meitei te ahin kihoupi ding ham ti vang chu ani chet hi fix vang hi ana bol pon, ahinla Union Home Minister in ana seina newspaper a kimu dan dungjuia chu ahile, aman jong chamna semna dinga hi Manipur gamkai sunga hunga Kuki chate le Meitei chate kimupi a, alang alanga chamna um theina dinga hi pan ahin lah kitna dinga jong hi aman news media ho henga phondohna ana nei ti chu mu ahi. Aban kitna Manipur gamkai sunga operation hi achelha jingin Meitei area a jong hi nasatah a operation abol uvin ahile tulai deh deh hi manchah ijat ham khat jong hi amat be jing uvin, chule Thoubal District langa jong hi KYKL ho le KCP ho, PLA ho, amaho hi ana mandoh uve ti ho jong mu ahin, amaho a kona jong chu manchah jat chom chom automatic thal ho jong ana mandoh uvin, achang ho toh hita chu ana mandoh uve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Hiche Thoubal langa jong hi tu le tu a hi security force hon operation abol jing uvin, hichea amatdoh thingnoi ho jong hi alangkhat a chu amin a gasei ding ahilouleh a community a sei dinga chu Pangal ho, atamjo pi hi Pangal ho ana hi kit uvin. PLA ho chu, KCP ho chu ahile chun Meitei ahi nan, ahinla KYKL ana matdoh ho pa vang hi Pangal ho ahi ti jong chu iga het thei diuva ihin phon u ahi. Ahile tuhin Kuki Inpi in press statement ahin bolna khat jan hi ahin bol u ahin, hiche chungchang gasei leu hen Kuki Inpi head letter mangcha a hi mi phabep pi hin Facebook, WhatsApp ho mangcha a, letterhead mangcha a thudihlou tah a hi thu ana so uva, Kuki Inpi ho thusei dan a hi lekha ana thethang u ahin. Hiche chunga hi Kuki Inpi in nasatah a demna abol in, chule tuni chun Kangpokpi Police Station a hi FIR bolna dinga hi complaint lekha ho jong ana jih lut uve ti jong hi mu ahin. Hichea Kuki Inpi letterhead ho mangcha a na ana tong ho hi alhangpi a Behind the Truth ti ho ahiuvin, aban le Facebook page ahin, North East Publish ti ho, hita chu jat chom chom mangcha a hi hiche tobang lekha ho chu ana kisodoh ahi ti hi ahin, tua jong hi Kuki Inpi in hita head letter dihlou tah a ana kimanga community khat sunga khat le khat kiboi theina, khat le khat kivetda theina, khat le khat kimuda theina ho thusoh hung kibol pa hi phamo akisa in, hijeh chun hiche tobang natong ho hi kholdoh u hen lang, government in kholdoh u hen lang, gotna pe hen, hiche tobang tua i khahtup louva ahile, khonung le hiche sanga boina hung soh be kit thei ahin, hijeh chun hiche tobang ho hi Kuki Inpi deila tup jong ahi deh poi, tua hiche tobanga Kuki Inpi suhminsetna ding le suhminsetna dinga pan hin la ho hi agangthei lampen a mandoh u hen lang, gotna peu hen tia jong hi thuphon ana bol uvin, Kangpokpi Police Station a jong hi le complaint lekha ho jong ana pelut uve ti chu mu ahi kit in ahi. Aban le tuni chun ITLF makaina a Women Wing hon dharna touna ana bol kit uvin, jan ha jong in asei tauvin, hiche hi pung 11 a pat a pung 1 chan gei dharna touna, kiphinna ho nei ding ahi. Hichea hi program dang dang ho jong gontup sa akikoi tai ti chu jan ha in aphon u ahin. Ahile hichea ITLF hon pan ana lahnauva, ITLF Women Wing hon pan lahna a tuni a sit-in protest ana bolnauva, kiphinna ana neinauva, ana lhangsapnauva chu ahile, ITLF Women Wing ho lamkaina a mipi ahung kikhom ho hin Kuki chate mi 14 kiman ho, tu le tua Tangkhul khut a um ho hi agangthei lampen a damsel a ihin lhadoh peh uva, unconditional tah a, a in u, a inkote toh damsel a kimuto theina diuvin ihin lhadoh peh uvin ti hi demand khat ahin, aban kit a chu ahile pastor thum kithat ho jong hi tuni chan gei a nahsah lou tah a ikoi peh u hi phamo kasauvin, ahithei ahile, hapta ijat ham khat che jou ahitan, hichea pastor thum eithah peh ho jong hi government in agangthei lampen a kholdoh hen lang, man u hen lang, gotna peu hen ti jong hi lhangsapna ana nei uvin, chule taona a nampi damtheina dinga jong hi taona ho jong ana nei uve ti chu hichea news a kona chu mu ahin, tuni a ITLF hon demand abol ho hi dih ahin, alangkhat a chu i pastor thum ho kithana chungchang jong hi idei bang uva kiboipi man lou ahin, ajeh chu hiche thilsoh hi 13 May 2026 a thilsoh ahin, ahinla hiche ni mama a chu i sopi, i sanggam ho jong tampi hung kiman a, i chenkhompi u Milong ho jong hung kiman a, hung kiman kit a, alang alang a kimattona hostage i hung nei uva ahile, tua i pastor thum kithat ho chunga demna bol man lou hela, i boinau hi achom lang beh khat a hi divert i hin bolpeh uvin ahile, hichea hi mi tampi alungkim lou jong kium, ahilouva ahile tuni chan gei a Taphou kho a jong khu kap le mao va hinkho manga ni ijat hitam khat sung hi asopi, a u anao ahilouleh ajipa hung kile ding ngah a panla jing jong hi um jing nalai ahin, hijeh chun tunia ITLF Women Wing hon sit-in protest ana bolnauva jong hi, hiche pastor thum eithapi ho loi hi government in agangthei lampen a kholdohna bol hen lang, man u hen, gotna peu hen ti hi thumna ana bol uvin, chule tahchapa mi 14 kiman ho jong hi agangthei lampen a neihin lhadohpi diu ahi ti pa chu tuni ITLF Women Wing makaina a sit-in protest a athupi pen a demand kibol chu hiche teni chu ahi ti chu iga het theina diuva iphon u ahin, chule hichea akiman ho alhangpi a, abon uva kiti jongle kisei khel jep intin, hijongle alhangpi a atamjo hi Taphou vangkho a kon ngen ahiuvin. Hijeh chun tuni a chu Saikul MLA Pi Kimneo Hangsing in jong Taphou kho a hiche tobanga isopiu mi 14 kiman ho inkote hi villhahna aga neiyin, tilkhouna ho jong aga neiyin, abana chu maicham sempehna ho jong ahin nei ti jong chu mu ahin, chule aman aseibe na a chu ahile, amaho hin abolkhel, atohkhel, aseikhel ima aneipouve. Kuki chapa ahijeh uva midangte khutna hentanga um ahiuve ti hi ana phongdoh in, hiche hi dih mama ahin, tuni a eiho hin idam lai uva, nom isah lai uva, ichenkhom pet uva, khat le khat ikidemto uva, khat le khat ikiseiset uva, khat le khat hitia hi boina ding hola pan ilah jing lai uvin, imelma ho hin tuni a nang hiche tribe nahin, nang hiche tribe nahi tia hi a tribe ma eikhen pouvin, akoi chu hijongle non Naga, non Meitei kiti ho jouse hi amaho hin Kuki a amu u ahin. Tuni a hichea tahchapa 14 kiman ho jong hi abolkhel, atohkhel, athemkhel, aseikhel imacha umlou. Kuki chapa ahijeh maimai a hiche tobanga kibol u ahin, hijeh chun kanam mite ho ikhah phat u ahitai. Tua hi khat le khat kidem a, khat le khat kiseisetna, khat le khat themmona ding kihol phat ahipoi. Pangkhom u hitin kanam mite ho. Nangin tuni a kei hiche kahin, kei khuche kahi tia Kuki a kona itobanga jammang go jongle chun nathina ding le nahinna ding chu Kuki ahibouve ti pa hi ihet them u angaiyin, ihin petna, ibol thei petna, ihina pa hi kipom u hitin, phatetah a hinkho mang u hitin, pangkhom u hitin, dingkhom leu hen. Tuni a imelma ho hin einoise theilou diu ahin, ahinla tuni chan geiya Kuki chate, akhenkhat in kei Thadou kahi, kei Vaiphei kahi, kei Hmar kahi, kei Zou kahi tia atum atum a um ding igot uva, ihina pau Kuki pa idalhah got pau hi ahithei ahile, hiche lungken pu ho jouse henga tuni a kasei nom pen chu ahile, tuni a nangin itobanga boltheina neiyin lang, itobanga seitheina neiyin lang, haona neiyin lang hijongle chun, nahung thi nile Kuki mina bou nathi ding, nahin jongle Kuki mina bou nahin ding ahi. Aneo pena gasei dinga, Indian government quota a galut go jongle chun, tuni a hi Kuki tilouva hi, ileiset chung sehseh a jong hi, Kuki identity tilou chu nang dinga imacha na ongtholna ding, nalut theina ding quota naneipoi ti hi ihet uva, mi jousen ihina pau hi phatetah a ipankhom uva, semphat ding joh hi igot diu ahi ti hi achaina kaga sei thei hintin, tuni Kuki News mangcha a igamsung, inamsung dinmun ho le imipi umchan ho dan hi ihetthemna diu le tuni chan geiya kilungtoh louhela ium uva, genthei tah a iumna ho chunga iti pan ilah uva, iti inamsung kitoh thei ding ham ti ihet theina diuva hilchetna iga bol thei ho hiche chan chu hintin, tuni a hi Indian government hihen, Manipur government hihen, kineppi tah ahipouve. Amahon jong amaho phatchomna lou dinga chu na ahin toh louhel diu ahin, Kuki namsung kitohna ding le Kuki chaten gamtum imu theina diu le separate administration imu theina diuva chu Kuki chate khut mama a um ahi. Kuki chate ikilungto uva ahile imu diu ahin, Kuki chate ikilungto lou uva, khat le khat ikidemto uva, ahilouleh mi hatna jal a, keima lolhing inge tia ikigel kha uva ahile, igel khel diu ahi kanam mite ho. Tunia Kuki lolhin le lolhin lou chu nang khut mama a um ahi ti pa hi ikihet uva, kei kahat le kahat lou, ken kamu ding le kamu lou ding chu kei khut a um e ti pa hi igel thah uva, pan ilah thah kit diuvin jong kahin temin, tunia nangin na tribe min a namu ding imacha umpon, ahilouva ahile nangma community khat sem a, hichea pan la a, hiche min a chu mu ding nagot jongle namuna ding lampi umlou ahi. Tunia Kuki chaten ilhahsam uva, ilolhin uva hijongle min khat bou Kuki tilou hi adang ilolhinna diu jong aumpon, imacha imuna diu jong umlou ahi, Kuki tilou hi lamdang umlou ahi ti pa hi. Tuni hiche video hin veho jousen ilungthim uva ikikoi uva, hoitah a igel uva, kei hi kahung kipatna Kuki ahin, Kuki kiti hi British hon eiminsahna hijongle, tunia min eihetna ka identity khat ahitan, hijeh chun hichea hi pan kalah louva ahile ti pa hi igel u ngai ahi. Mizoram ana del lai uva, Mizoram gamtum ahin mu uva jong khu, amahon gamtum amu masang uva chu amin ana kisah u ahipon, amu jou uva amin khu akhel u ahin. Tunia jong hi eiho Kuki chaten jong Kuki min a galsat u hitin, isat chai uva, hiche Kuki hi British hon eiminsah u ahin, tunia pat a gamtum imu tah diuva ahile, amin chom khat ikitoh theina diuvin khel u hite ti jongle, hiche tengle chun inopnop ikhel thei u ahi. Ahinla, hiche tua hi ajat jat isei uva, atumtum a ikikhen got uva ahile, koimacha Kuki pankhom a, Kuki min a pangkhom louva, eima eima hina cheh a din ding igot uva ahile, koimacha alolhing ding i umpouve ti chu achaina kaga sei thei hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailho jouse, nachung cheh uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.